Taipasin, et kui liigun edasi päeval, siis kaugele ei jõua. Niisiis kasutasingi edasi liikumiseks halastavat tööd. Hommikul jõudsin täiesti maha jäetud, kive täis künkale. Vaatasin seal esimest korda eelmise omaniku seljakotti, millest leidsin eest päris korraliku varustuse. Paar konservi, tekk, automaat, binokkel ja käsigranaat. Kohe näha, et see pätt ei olnud puhta südametunnistusega ja oli valmistunud kõigeks. Minu viga oli see, et ma ei olnud uurinud ta taskuid põhjalikult. Pidin purgid kividega purustama, sest ilmselt oli avaja jäänud jope taskusse, nagu ka kaart. Kui ma lõpuks täiskõhuga veidi magada olin saanud, äratas mind ülesse hirmus külm. Maiööd on mäejalamel ikka väga külmad ja alles nüüd hakkasin aru saama, kuhu olin sattunud. Mu ette ilmus maastik, mida ma polnud iial varem näinud.
valged mäetipud, kevadiselt õide puhkenud mägine loodus. Hoolimata mu meeleheitlikust olukorrast täitis see mind lootuse ja meeldivate tunnetega. Oma algsest kavatsusest hoolimata pidin edasi liikuma enamasti hommikuti ja pärastlõunati, sest järske nõlvu ja kivetäis mets tegi öise liikumise võimatuks. Kõikjal asuvad külad tegin mu murelikuks. Möödusin neist suure kaarega. Teiseks suureks probleemiks olid järsud jalamid mäestiku lääneküljel. Iga kuristik tähendas oja või jõge, mille jõesäng oli tulvil jäist vett. Nii et mul tuli pidevalt otsida sobivaid kolmekohti. Sildu kasutada ei tulnud kõne allagi. Igal pool oli vilgas sagimine ja pingeline õhkkond. Ainult neis tumedates metsades, mida mina kasutasin, ei käinud keegi. See tähendab keegi peale minusuguste. Seisin väsimusest vaevujalul. Konservid olid otsas, kõik kohad valutasid. Mul polnud õrna aimugi, kus olen, nii mind tabaski letargia. Mõtlesin, et istun ainult korraks ja puhkan natuke.
Nicht schießen, nicht schießen. Ich bin, Kamerad, ich bin Deutscher. Deutscher, nicht schießen. Ich bin Deutscher. Deutsch? Ja, Deutsch. Ja, bitte. Ich Este. Estnische Legion. Esti? Esti. Ja, ich verstehe. Du willst nach Westen, zu den amerikanischen Linien, Ja. nicht wahr? Ich kann ein kurzes Stück mit dir gehen. Ich habe die gleiche Richtung. Aber mit dieser Uniform kommst du nicht im Westen. Du kriegst eine Fahrkarte nach Sibirien, Hexen. Dort unten ist ein Bauernhof. Komm, wir holen Kleidung für dich. So kommst du nach Hause. Nicht mit dieser Uniform. Komm mit, ich zeige es dir. Ich helfe dir. Komm, Kamerad. Ja. Ach so, keine Angst. Mein Name ist Christian Gottschalk. Ich komme aus Nürnberg, Kamerad. Ich Jüri. Jiri aus Estland. Estland. Mein Ziel ist Kaplons an der Neiße, wo ich Verwandte habe. Und dann vielleicht gehe ich noch nach Westen. Die Wälder hier sind sehr gefährlich. Überall sind viele Partisanen. Wir warten auf die Dunkelheit. Dunkelheit? Nacht. Wir warten auf die Nacht. Ich helfe dir. Alles in Ordnung? Gut. Mach dich fertig. Komm. Oh, danke. Verdammt, Jiri, da ist so viel los. Das ist so lebendig hier. Hier sind so ganz viele Leute. Entweder heute Nacht oder morgen früh. Ich glaube, morgen früh ist besser.
Táto! Děkuju. Počkej na mě. Dobré jítro, pan táto. Dobrý, Barunko. Járo, pojď mi pomoct. Boštovina kalítá, povídá, že svítá, svítá, svítáníčko, na moje srdečko, na moje srdečko. Kdybych měla klíče, svítání, nedala bych svítá, ani do snídání, ani do snídání. Když je tu den bílý, stávají poremilí, stávají mé srdéčko, vychází slunečko, vychází slunečko.
Marie, běž pro pomoc! Co tu děláte, hajzlové? Táhněte z mýho statku, tak nemáte co dělat, nebo se neznám! Geh weg, wir wollen nur was zum Essen. Juri, komm, komm, Juri, komm. Utíkejte pryč! Vem děti a běžte k sousedům! Pomoc, prosím vás, pomozte nám! U nás jsou Němci! Oni tátu zabijou! Oni ho zabijou, prosím vás, pomozte nám! Juri, komm! Juri, halt. Wir müssen alleine gehen, Kamerad. Meine Verwandtschaft wohnt hier. Ich gehe zu meiner Verwandtschaft. Mein erster Kamerad. Wir haben noch viel weiten Weg vor uns. Du musst dich alleine durchschlagen. Alleine schaffen wir es. Vielen Dank für alles. Nimm sie. Du kommst durch. Wir haben alleine mehr Chancen. Juri, mach's gut. Mach's gut. Mach's gut. Ciao. srdéčko, na moje srdéčko. Kdybych měla klíče od toho svíta,